Maqtaeq yawhuiq 5. Yeqsur tsawrhaq armaf mafma-anr yamawr ngae, gawqjawq uqdu davler-awr nuir-awr, aqyawf-euq zaqlanr deuq aqyawf-euq dawqpae uiqlar-euq mae. Khoerngae, aqyawfmaf-anr heulof-aer maeqnaeq tsovnaeq-euq mae. Nuima lafkhoer shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mqtav mirkhanq-aq, aqyawfmaf-euq mirkhanq pyeuf-eu mae. Noeqshaq noeqzanq-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-anr binoeq sharlar taef-a. Nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq dawqtawvluf aqyawfmaf-anr of-eu jeqbir mae. Yawtsaq yawdawr jeq-anr maef-eu shuf-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, yawtsaq yawdawr jeq-anr aqyawfmaf yadzaq yadawr daev taef-a. Ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-anr Miqyaer ghawqshaq gaqnaeq taef-a. Nuima lafkhoer muiq-eu shawr-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Miqyaer-anr yamawr taef-a. Tsaqler dzoerler ni mr-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-anr Miqyaer-euq zaq laer kur taef-a. Yawtsaq yawdawr jeq mr-eu baqdanae khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mqtav mirkhanq-aq, aqyawfmaf-anr of-eu jeqbir mae. Nawmaf ngaq-euq maeqnan caw tae-eu baqdanae, aqcawq yaeqbawq saerlu-aer aer-eu, khaeq-eu khav-eu, maqngeur gar keuvni ghawqmya jeq ja bu ja doer-eu, heudeuq-anr nawmaf yadaq ngae, guiqlanq huiq-eu mae. Laqkhaq caer duidui-awq. Aqjeq mirnae aernar, mq khoertav nawmaf gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq huiqdui dui mae. Nawmaf-euq maeqhu daefdzeur jawrdzeur yaf-euq Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq khawf, khoerlof-aer khaeqnaeq khavnaeq gar yadaq-euq mae. Nawmaf-aq, mirtsaqzaq dawqtawvluf gharduq saqdeuf pyeuf-eu mae. Aerkhawf, saqdeuf khoer saqca tav-eu byov-ir nar, aq jov-aer par tavlar nya nmr. Mirtsa tanqdzae-awr, tsawrhaq nawq nawq-aer bican-eu uqtaf, aqjeq gardanr par coeq nmr. Nawmaf-aq, mirtsaq dawqtawvluf gharduq yawshaef pyeuf-eu mae. Gawqjawq uqdu jav-eu meuq-anr maqdaeq kaq zaf nya-a. Tsawrhaq tiq ghaq-iq cirkhmq dof-awr, khavpuq nae maqmof canq taq-a. Aerkhawf, cirkhmq dof taq duq khoertav ciqdav-awr, paeqzaq mazaq mawrnya ni yawshaef bibya-eu mae. Khoergar durni, nawmaf nae mr-euq yawmuiq jeq-anr aqcawq mawr-awr, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda-anr jaceuq ni, aqcawq maeqshi nawmaf-euq yawshaef yawkhav-aer bibya-awq. Zanrdawq khofdawq hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae maeqtaq tsovtaq yaf-euq dawqdeuq-anr lavcawv le-eu gharduq, ngar oe-euq nga laer nawmaf taqnoeq. Khoerdeuq-anr lavcawv-eu gharduq oe-euq maqngeur. Mrbyan-eu gharduq oe-euq ma. Ngar nawmaf-anr dawrcoeni aernaeq nya. Mq hawr-eu mir khar zif khoerkeuvni maqaer, zanrdawq khofdawq lafkhoer kharanr-eu jeq dawqtawvluf maqbyan lar khoerkeuvni maqaer, zanrdawq khofdawq lafkhoer boftaq-euq arbof bofzaq tiq bof taef-aer khawf maqbyov-ir-ar. Khoermirnae, zanrdawq khofdawq heudeuq lafkhoer aqcawq navmaqtser nyir dzaeq-eu tiqdawq nav-anr yawqha maqcaw tae-eu uqtaf, aqcawq maqbi caw tae ni maeq-eu tsov-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, mqtav mirkhanq lafkhoer aqcawq navmaqtser teqdui nyir duidui taef-a. Aerkhawf, zanrdawq khofdawq khoerdeuq-euq maeqnan yawqha caw tae-awr, aqcawq khawf caw tae ni maeqnaeq tsovnaeq-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, mqtav mirkhanq lafkhoer aqcawq navmaqtser huiqdzaeq manrdzaeq taef-a. Ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq deuq hawr-eu Paqliqsaer deuq navmaqtser, nawmaf yawtsaq yawdawr jeq maqanr dzaeq nar, mqtav mirkhanq lafkhoer nawmaf maqya urler-a. Arhu tsawrhaq deuq-anr aertaq-euq dawq nawmaf yagaq-eu mae. Tsawrhaq maqya saef-a. Tsawrhaq saef-eu tsawrhaq-aq, yarkhaq dar gar yadaq mae laer aertaq-euq mae. Aerkhawf, nawmaf-anr ngar heulof-aer aer-eu ma. Yawqha-euq maernmr-anr nuima paer-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, yarkhaq dar gar yadaq taef-a. Yawqha-euq maernmr-anr yaqkhaer yaq-eu tsawrhaq-aq, yarkhaq dar-eu deuq-euq maeqshi bisheuq keuv ghae taef-a. Yawqha-euq maernmr-anr Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrcawv laer aer-eu tsawrhaq-aq, shiqbuir lanma-anr yashaq taef-a. Nawr lawrduq khoertav tiqjeqpaq lawr-eu laer ghae ngae, nawq-euq maernmr nawq-anr nuima maqsar-eu garkawv tiqjeq nav jav gar noeqdov lar nar, lawr-eu shaer-eu jeq-anr lawrduq maeqshi bijav yaf-awr, nawq-euq maernmr naeq-aer Janrtsaq geuf ghaq mirtsa par ghofpov lar-awr, lawr-eu saer-eu jeq mr-awq. Nawq-anr yarkhaq ja-eu tsawrhaq naeq-aer yarkhaq dar-eu nymr-anr leluf ngae, nawnyaf yawkaq yawkawr-aer lavtsaq geuf-awq. Yawkawr-aer maq lavtsaq geuf nar, tsawrhaq khoerghaq nawq-anr yarkhaq dar-eu ghaq-euq laf-anr anaeq taef-a. Yarkhaq dar-eu ghaq khawf, nawq-anr pafkuv-anr haw-eu ghaq-euq aqlaf lafkhoer anaeq-awr, pafkuv-anr bidawv taef-a. Ngar nawq-anr marjawv ni aernaeq nya. Dov paq-aer ghae-eu pyur tiqpaev maqdov jir khoerkeuvni, pafkuv lafkhoer nawr ya ur taef-a. Aqcawq-euq miqzaq yozaq-anr maqya banq maqya mov-a laer aer-eu dawq nawmaf yagaq ghaq-euq mae. Aerkhawf, nawmaf-anr ngar heulof-aer aer-eu ma. Tsawrhaq tiq ghaq zaqmiqzaq tiq ghaq-anr haw-awr, yuftaf jawrtaf mawf-eu nuima anr nar, nuima lafkhoer zaqmiqzaq khoerghaq-anr banq-euq mur-eu mae. Nawq-euq myavnuiv armar nuiv baqdanae nawr iqbax yamr-euq ngeur nar, myavnuiv khoer nuiv kheufdov-awr bidzae-awq. Ghawrmawr mawrlan-aer siqbuir lanma-anr bibiq anr-eu navmaqtser, arsaer tiq saer ya teq-ir-eu maqgar dzaeq taef-a. Nawq-euq aqlaf armar laf baqdanae nawr iqbax yamr-euq ngeur nar, aqlaf khoerlaf deuvtsaev-awr bidzae-awq. Ghawrmawr mawrlan-aer siqbuir lanma-anr bibiq anr-eu navmaqtser, arsaer tiq saer danq-ir-eu maqgar dzaeq taef-a. Tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, miqzaq khof nar, khof-eu garkawv yawduq yawcir bawni, miqzaq ghaq-anr sanqbof tiq dzae yabif mae laer aertaq-euq jav-eu mae. Aerkhawf, ngar nawmaf-anr heulof-aer aer-eu ma. Tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, yawqha-euq miqzaq aqcawq naeq-aer banq-eu mur-eu maqjav gar khof dzae naeq-awr, miqzaq khoerghaq yawqzanr zawq irpar nar, miqzaq ghaq aqcawq-euq yozaq-anr banqni khaqdzerzaq ghaq nae janr-euq mae. Aqcawq-euq miqkhof-anr sheuq-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, aqcawq-euq miqzaq-anr banq-eu mae. Nawr maqmr nya-eu jeq taqkamq. Nawq nae mrma laer Sanqpaq Miqyaer-anr kamq taq-eu jeq-anr kamq-eu lof-aer mrbyan-awq laer, arhu tsawrhaq deuq-anr aernaeq taq-euq dawq khoerdawq khawf, nawmaf yagaq-euq mae. Aerkhawf, ngar nawmaf-anr heulof-aer aer-eu ma. Kamq-eu jeq tiqpawf-iq taqmr. Mq-anr ghoe-awr nae khawf taqkamq. Aqjeq mirnae aernar, khoer-aq, Miqyaer-euq nuirmanq mae. Mir-anr ghoe-awr nae khawf taqkamq. Aqjeq mirnae aernar, khoer-aq, Miqyaer-euq aqkuir cawqtaq duq mae. Yeqlursaqlaeq meuq-anr ghoe-awr nae khawf taqkamq. Aqjeq mirnae aernar, khoer-aq, huiqdui dui-eu Sanqpaq-euq meuq mae. Nawq-euq uqduq-anr ghoe-awr nae khawf taqkamq. Aqjeq mirnae aernar, uqduq tsaerkanr tiq kanr pyur larni maqaer, nav-ir ni maqaer, nawr janrnya-eu maqngeur-a. Ngeur nar ngeur ma, maqngeur nar maqngeur laer taef-aer aer-awq. Khoeruqtaf-aer ngaeqdzaeq tmrdzaeq-eu dawqdeuq-aq, haiq-eu naef sanqpaq-euq lafkhoer nae dovle-euq dawq mae. Myavnuiv-euq poeq myavnuiv, sheuq-eu poeq sheuq laer aertaq-euq dawq nawmaf yagaq-euq mae. Aerkhawf, ngar nawmaf-anr heulof-aer aer-eu ma. Aqcawq yawdoer janrlar gar yawdoer taqjanr khofnaeq. Tsawrhaq tiq ghaq na nawq-euq baqba armar pawpyawq-anr taevlar nar, arcar pawpyawq par ciqdaq naeq-awq. Tsawrhaq tiq ghaq na nawq-euq paerkhanq lafkhoer kanr jaza geufmawf nar, lafnyir kanr khawf laevcaw naeq-awq. Tsawrhaq tiq ghaq na nawq-anr khavghaq-awr, 1 lar kaq gar keuvni bi caw tae le mawf nar, 2 lar kaq gar keuvni caw tae naeq-awq. Shar-eu tsawrhaq-anr bif-awr, ngaq mawf par mawf-eu tsawrhaq-anr ngaq naeq par naeq-awq. Yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awr, yawqha-anr muir-eu tsawrhaq-anr muir-awq laer aertaq-euq dawq nawmaf yagaq-euq mae. Aerkhawf, ngar nawmaf-anr heulof-aer aer-eu ma. Nawmaf-anr muir-eu tsawrhaq-anr gaq-awr, nawmaf-anr khaeqnaeq khavnaeq laf-eu tsawrhaq deuq gharduq guiqlanq sharnaeq-awq. Khoerlof-aer janr nar, nawmaf mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda-euq zaq pyeuflar taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, tsawrmuiq tsawrdoer maqtser ni, dawqtawvluf khoertav aqyawf-euq nanrma bidov lar-awr, yawtsaq yawdawr tsawrhaq hawr-eu maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq maqtser pav ni, dawqtawvluf khoertav uqyaer bi yaerle-eu mae. Nawmaf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-anr taef-aer nawmaf gaq nar, nawmaf aqjeq arpoeq par baw ta. Kawq taf-eu tsawrhaq deuq khawf, khoerlof-aer gaq-eu maqngeur-a lor. Cawq yawghoer deuq-anr taef-aer nawmaf dawq ngaeqcawq nar, nawmaf aqcawq taf-aer yawmuiq jeq mrdzaeq-eu aqgar par jav nmr. Lawrcif zaqdeuq khawf, khoernavni mrbyan luf-eu maqngeur-a lor. Khoermirnae, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda byan-eu lof-aer, nawmaf khawf bibyan lar-awq.